Amau ko kiang te bang to khom khong to na kideng e. Kei bang ka Sia Thang uh nungin hong sihsan in, Sia Thang tua kipan sang na kah peuhmah le Lai Siangtho sang hong kah nawn ken, lai sin nawn ken, Zuru Khrati tai hong sin in. Upate hat lua hi. Delegate bang cianga ko zong dawm lo. Tu cing kina lo khawng ci leng i siaten zong hong dawm lo. Tu kicing le pha ve, humpi sahang gamui ngia khawng kicing ai. Hi ve ka kibang hi ve. Tuiphum le tuiphum kivel phei pen nuam mahmah se ai ve. Aina ei bel phum takpi phum in lumsuak thawh sawm nawn lo. AG te la a vek ua sia suak khin. A mipi ding om lo. Ko kiang banga upa pa khat, khatvei hong hang gawp e. AG te bek a lam thei hi lo. Ei tuiphumte zong a hawt thei lo a. A kikham hi lo. La khat hong pan ding hi nga, diang ziahziah ding hi hang. Langpan. Han khuk sunga lum i ci maw. I lam nuam tan kilam thei lo ai ve tua. Han. Thuneu mahmah lo sa mai ve. Khale, i biakinn a kisukha nuntakna hi ta hen. Mimal a kisukha nuntakna hi ta hen. Amen. Piangthak kei teh kici lehang singkhuatawng tawh kidelh phei ding tai ve. Eh, keimah piangthak lo ci ding hi na. Tuhunte pen piangthak mang khin ih cia kha mangthang ding om nawn lo. A kha mangthang bang haksa kik ve mai. Zonzon kei a mai ve. Ve va zen mahmah. Nidangah bel piangthakte a kiko hi in. Tuna a mangcia zong khen mi sa pong e. Piangthak keng e sang a. A yanga piangthak kei teh ci leng heh ngap kei. En lehang a tung pan lak theih ding mahmah, et theih ding om lo, a gilo la kikhel lo, om bekbak. Tua ciangah tuni pen a kisukhate kikhel hi, kilamdang hi, kibang nawn lo hi. Amen. I kampau kilamdang hi. Kilawm sam ken teh ci khawng hong pau ding hi. I pu i paten pen cil luma valh cih khawng, pathat tokhom guan cih khawng Sia Tha Mung in gen inah. Tua pen khanlawhna tun mah dah hi lo. Lawki i hih lai-a a na zat thei uh kammal hi. Cil luma valh. Aina, tun khanlawhna tung a vota valh lawm lo, a luma la valh lawm lo. Ci le sate, ci le sa, khate kha, ci awk ina. Khatin thu gen le a sel nading na zong pah a lian maw. Tua hi cianga piangthak i cih pen kilawm sam kei ven taw. Aina, hi lele thuak sam ni e, pau dah mai ning e, hih dah mai ning e, kilawm ken teh. Hong heh kha leh cih khawng ahi ve piangthakte kilamdanna. Tuni veka Facebook kha bakbaka kici to kei. I min khawng a kilo salsal kei. Ki-awl nawn lo. Tua cianga tunin a kikhel nuntakna ahi dingin Topan thupha ta hen. A kilamdang nuntakna ahi dingin Topan thupha ta hen. Amen. Kikhel kilamdang a khiatna bang hi lai a ta, ei pau veve a khiat kul lai sawn ahi ve. Kikhel, kilamdang. Zanlam a kikhawm nawn lo, tunung kikhawm kei hi lo maw? Zanlam meeting zenda khat a nga veivei a ding kei pen tun tu khinkhian tam ahi lo maw? Cih khawng thupi ahi. Kei cih lo, cih khawngte zong kilawm sam kente khawng i cih theih cianga, pai dah mai ning e i cih cianga, na cina. Hei, tua bangte a ci thei dingin Topan thupha hong pia ta hen aw. Khutbetna tawh kipsak ni le guai.